Di mana geutanyoe malam nyoe tapeugét acara dan hadir keunoe karena sadar bahwa ilmu nyoe adalah hal yang terpenting untuk tajalani kehidupan donya nyoe. Tanpa ilmu, geutanyoe han tatu'oh beuramal. Tanpa amal, udeb nyoe hampa ke depan. Karena selain ilmu dan amal, hana manfaat untuk masa depan deh. Masa depan yang paling utama lheueh takeubah donya nyoe. Harta han membuat tanyoe kekal untuk selama-lamanya lam donya. Selama-lamanya lam donya han kekal ngon lé harta. Rumoh, tapeugét rumoh boleh jadi itheun 200 thon, tapi umu han itheun 200 thon. Apapun yang geutanyoe miliki lam donya nyoe han membuat tanyoe udeb selama-lamanya lam donya. Siapa pun akan tamati, siapa pun akan berakhir kehidupannya. Setelah berakhir keberadaan tanyoe di rahim, maka lahé geutanyoe dalam status aneuk manyak, bayi nyang hana mampu sapeue. Seandai jih hana teurawat deungon baik, teutiek hinan, nyan pasti han item udeb. Maté. Pakon? Karena bayi manusia adalah bayi yang terlemah dari segala bayi makhluk yang lain. Ngon geutanyoe, ngon bayi geutanyoe manusia, hebat that bayi aneuk manok. Kiban hebat aneuk manok, phon kon jih mandiri. Begitu céh, hana payah itingku lé ma. Na payah itingku lé ma aneuk manok? Hana. Lé nyan ikeumireuh itu'oh. Seandai jih aneuk ureuëng meunan, meunan hana hék teusaga. Nah, ban lheueh lahé jak ju dapu keudroe, jak boh bu ju, ipajoh ju. Hana payah madeu-madeu, hana hék teusaga. Hana payah balot, hana payah sapeue. Maka manusia nyoe nyang paleng laéh. Aneuk bu lagée nyan. Na jih watée lahé jak bak bidan, hana bidan-bidan. Peue na bu nyang ka lheueh jak sikula bidan, watée meulahé nyan trok bu laén trok, pakai pakaian putéh. Hana. Lé hana payah balot. Grob-grob icong kayée aju hinan hana masalah. Itu'oh aju mumat. Imumat bak ma. Nyoe geutanyoe bit hana tatingkue, mumpok u yup. Nyan manusia. Paleng laéh manusia. Hebat that makhluk laén. Mulai manyak. Dari segala sisi, hayeue awaknyan. Ha. Nyan sikalon watée céh neumanok, hana payah teumanoe lé ma. Ha, tari-tari keudeh. Gét aju keudeh. Lheueh nyan rhoi jak mai seutôt aju. Manusia na jiteupeue seutôt? Hana. Ha. Dalam segala kelemahan. Meunyoe rot fisik, rot tuboh, hana nyang paleng laéh bayi seulaén bayi manusia. Óh lheueh nyan beurakhé masa bayi nyan. Hana treb bayi. Ha, padub-padub thon ka jeuet keu aneuk manyak. Ha, ka mulai jak-jak, ka mulai plueng-plueng. Nyan watée nyan ka mulai teuga bacut, kôb treb. Sigoe lahé aneuk leumo ngon aneuk ureuëng. Aneuk leumo ka imeuaneuk, aneuk ureuëng mantong aneuk manyak. Nyan meunan. Ha, i leumo ka na cucoe. Nyoe hana sapeue pih aneuk manyak, mantong manyak abée mantong. Tapi secara fisik, manusia nyoe leumah that. Rot peue laén lagée nyan. Nyang hebat manusia kareuna geuboh akai. Akai nyoe itimoh bacut-bacut. Ha, lagée itimoh tuboh fisik rayeuk bacut-bacut, akai meunan cit. Iseutôt. Ha. Akai, watée manyak nyan ka akai meuaneuk manyak. Treb bak treb, akai nyan itimoh. Ha, seiring deungon dewasa. Nyang ureuëng paleng normal cepat dewasa. Ureuëng akai nyang paleng kuat seumaken cepat dewasa, malah kadang leubeh cepat dari perkembangan tuboh. Na seubalek jih, ladôm ureuëng ka tuha akai teutab meuaneuk manyak. Hana rayeuk-rayeuk akai, meuaneuk manyak. Ureuëng ka tuha, tapeugah haba mangat tapeugah haba ngon aneuk manyak. Ha, pakon han seimbang timoh perkembangan akal ngon perkembangan tuboh. Manusia nyang paleng sempurna adalah nyang paleng sempurna akal dan nyang paleng cerdas akal. Keupeue neupeugét manusia na akal? Kareuna manusia neupeusiab lé Allah beda deungon neupeusiab binatang dan makhluk nyang laén. Allah neupeusiab makhluk nyang laén untuk keupeuntengan manusia. Seuhingga neupeugét nyoe jameun keubeue raya tuboh jih. Pakon raya tuboh jih? Kareuna meunyoe isie manusia, seb ramé ureuëng. Tapeureulée khanduri untuk pajoh ramé-ramé, nyan ka sie keubeue, sie leumo. Meunyoe untuk padit droe ureuëng, ka keu sie manok. Ya ubeuet. Óh lheueh nyan geuboh teunaga. Teunaga keubeue ngon leumo leubeh teuga daripada teunaga manusia. Akai tan jih, tapi meunyoe teuga luar biasa. Roh gohlom na moto meu-ue, nyan jih tukang meu-ue. Meunyoe keubeue nyan ubé kaméng, nyan hana mungken tatiek lam blang tayue tarék langai. Neupeugét lé Allah mangat jeuet tarék langai. Keupeue tarék langai? Untuk manusia. Ha, Allah nyang peugét, sehingga manfaat di manusia. Tarék langai jijak langsung. Soe hék ureuëng watée geumeu-ue ngon keubeue? Soe hék? Hai, soe hék keubeue ngon ureuëng watée meu-ue? Keubeue tarék langai. Ureuëng ilikot teutap sagai. Watée han item jak, keunong seunuet jih. Maka hana neupeugét akai bak jih. Meunyoe neupeugét akai bak jih, han item. Meuseu bak keubeue peugét akai. Tiap boh yôk lé geutanyoe, nyan iteumiké lé. Nyoe keupeue boh yôk lôn, tu meu-ue. Meu-ue nyan keupeue? Mangat na padé tu. Padé nyan keupeue? Keu gobnyan di. Nyoe hék geutanyoe meu-ue, gobnyan pajoh padé. Gobnyan cok padé jak bloe ija sawak peurumoh geuh, peubloe geuh. Nyan kaca-kaca mata peurumoh geuh nyan hasé lôn meu-ue keuneuk keubeue. Hai tem kan? Alah, geupeugah, hana geupeugah akai. Taboh lé yôk i uhu lé lom. Soe peugét nyan? Allah. Neupeugét keu soe? Keu manusia. Peugét keu mata nyang manusia. Na gét Allah. Peugét keubeue, peugét leumo. Sehingga jeuet keu sumber kehidupan manusia. Sehingga na ureuëng cit jih jiôh ipeulara lé leumo. Nah. Leumo peulara geuh. Hinoe bak tanyoe na ureuëng ipeulara lé leumo? Hana. Hana? Peue hana, ci tanyong bak leumo. Nyan nyoe tatanyong bak leumo, meunyoe itu'oh peugah, payah peugah lôn peulara ureuëng. Lôn jak meurot mita raseuki. Kadang-kadang payah lôn acuan aneuëk mamplam gob. Lôn pajoh, lôn meuaneuëk keupeue mangat na ngon geupeubloe. Keu geubloe Honda geuh. Ha, tu geubloe seumén geupeugöt rumoh. Jadi, jih peulara ureuëng. Ladôm na ureuëng peugah peubuet droeneuh, lôn peulara-peulara leumo. Watée taeu leumo keurôi, gobnyan keudroe geuh. Jak pajoh meurot dalam poh gob peue nyang na, abéh pajoh. Nyan meunyoe tamé peungadilan, nyoe leumo na akai, pasti han iakui ureuëng peulara leumo, jih peulara ureuëng. Man saboh nyan jak ceumeucue, tanaman gob ipajoh, na ureuëng kadang-kadang neuk mamplam nyan, 50 ribée geubloe. Ka lheueh geupeulara geuboh baja-baja, ka 3 thon, ka 2 thon ka geupeulara, ka ilot lé leumo. Umpui leupah meuhai-meuhai. Hai meunoe yue manök mamplam 100 ribée, ka lheueh geupeulara, ka jeuet keu na yue meu-300 ribée, sigoe pajoh buet jih abéh. 300 ribée sigoe pajoh makanan leumo. Jak ceumeucue man saboh nyan. Untuk keupeue manfaat lé ureuëng. Jadi Allah neupeugét macam mandum makhluk laén untuk manusia. Ha. Hana neubi akai bak awaknyan, supaya mangat itu'oh manfaatkan lé manusia. Meunyoe bak awaknyan na akai, nyoe han itu'oh manfaatkan lé manusia. Ci bayangkan meunyoe geutanyoe manok tatem duek bak rumoh ureuëng. Tatem. Hai ubena boh tabé. Ya peubloe keunoe, hai boh manok geupeubloe keunoe, peubloe keudeh jih hék itu. Nah. Asai ka mulod, asai ka khanduri, ka, hana, ka ju musibah ju jih. Hana lé peurumoh ka gadôh ka. Nyang inong pih ka gadôh lakoe, ka janda ilok. Pakon korban watée mulod. Watée mulod ka geusie. Nyan meunyoe jinonton lé manok, tanyoe peulaku lakoe. Nyan hai tem tuboh lé. Phon ilée poh takue. Boh hiron meusiron ureuëng inong. Ikeue mata ni ipeugét lagée ikoh takue lakoe ni. Han weueh ni. Ha. Nyang keuh nyan tapeulaku teuh lakoe manok, teuh peurumoh manok. Macu di. Abuai. Nyang keuh nyan nyang buet tapeulaku sabe kan? Meunyoe nonton. Oh, lheueh nyan cok peuduek lam ie seuuem. Oh, nyan lheuet bulée. Hana lé watée kalon. Watée kalon ikeue. Geujeuet trok bak Nabi geupeugah, watée tanyoe sie binatang, bék ikeue binatang laén. Jih na peurasaan itu makot itu. Ha. Nyoe na kaméng teuh taneuk sie. Ikeue kaméng laén teuh sie. Nyan that thueb jantong ya teuh jeuet. Kimat aja bak jantong ya teuh jeuet ngon iteuh sie. Sehingga trok bak keunan Nabi yue jaga. Ha, jaga perasaan. Óh lheueh nyan kiban tapeulaku, lheueh nyan cang-cang, boh sira, boh ie kuyuen lom. Ih, kalon lé manok laén, oh, ku, teugat that. Zalém that manusia, leupah brok manusia peulaku tanyoe. Boh seucara meunan, na keujam tanyoe manusia? Peue cit tapeugah geuh akai droe teuh. Meuseu bak manok, jak peugah geuh akai, meusidroe hai peudeh. Ka ureuëng jih leupah geuh akai, pat geuh. Soe po manok nyan? Ata Allah. Ata Allah peugah. Tapi neuizin lé Allah untuk tacok manfaat lé geutanyoe. Soe jok ata nyan? Soe bri ata nyan? Allah. Na gét Allah? Gét. Nyan punyueng nyan. Nyoe jak keunoe na deuh deungoe. Seandai jih han deuh tadeungoe sapeue, na susah? Susah kan? Soe peugét punyueng nyang lagée nyan, na peugét keudroe? Hana tapeugét keudroe kan? Teuthée-thée ka jeuet tadeungoe ngon punyueng nyan. Neubi lé Allah punyueng keu geutanyoe. Na neuyue bayeue punyueng nyan? Nah, hana. Seuper bulan untuk punyueng seukian. Ka trok rekening. Meunyoe hana tabayeue rekening, langsong han deuh tadeungoe sapeue. Na meunan? Hana. Soe bi punyueng? Allah. Na gét Allah? Padub yueng punyueng nyan? Jitanyong bak ureuëng klo meunyoe geupeuubat, ubena péng habéh. Ubena péng geupeuhabéh untuk peuubat punyueng, kareuna han deuh geudeungoe sapeue. Tapi Allah geubi keu geutanyoe punyueng nyan gratis. Soe bi? Allah. Gét Allah, ya? Ha. Aneuëk mata lagée nyan ni. Nyan mata dan peugét lé Allah. Peugét di dalam ini. Nyoe dak peugét keudroe mata droe. Soe peugét, ureuëng chik? Hana. Manusia nyoe hai peugét manusia. Meunyoe tapeugah manusia nyoe ipeugét lé manusia, sungguh peue laén ipeugét lé manusia. Karena nyang paleng puih peugét ureuëng. Manok jeuet tapeugét keudroe teuh. Tapi kon, nyan buet Allah mandum. Ha, bak aneuëk mata nyan pakriban neupeugét lé Allah, neupeugét bulée mata, ha, neupeuduek mata, neupeuduek pun giniring mata nyan, neupeuduek idong, ya. Iyup idong, peuduek babah. Nyan soe peugét nyan? Meuseu tanyoe peumeukleh-meukleh peuduek na jrat. Peugét lé Allah geupeuduek idong keudeh u yue peuduek. Nyan hék tajak u WC ka payah tatôb jih ilée. Ka susah teuh. Peuduek aneuëk mata inoe bak bahu. Peuduek babah inoe. Peuduek idong keudeh u yue. Nyan tajok neuk pajoh makanan kok treb. Phon com ilée peuduek keudeh. Lheueh com peuduek keudeh barô eu keunoe. Nyan barô culok keunoe. Jadi tapajoh bu treb tanyoe. Cok, duek keunoe, duek keunoe, barô culok keudeh. Tapi neupeusapat di Allah kan? Peuduek aneuëk mata, peuduek idong, peuduek nyan. Kalon, com, pluek dalam. Sabab meunyoe hana meucom, uroe meupajoh ata salah, mutah teuh dudoe. Hai keunan teusalah culok meukarah teumé com. Ban tamameuh ka salah mameuh. Geupike breueh. Geuragang geuneuk pruet pajih ka jeuet keu ulat. Ka meupajoh ulat. Bah hana kalon-kalon. Soe peugét? Peugét lé Allah. Nyan neupeugét idong lom. Idong nyan untuk peutamong peue dalam? Peutamong peue lam idong? Oksigen, udara. Nyan meunyoe itamong ié lam idong keudeh u dalam, na jra teuh. Ha. Soe peugét idong nyan ruhueng u yub? Soe peugét? Ci meunyoe ruhueng keudeh u ateueh. Dari ujong ka jeuet tajak kan? Hai tamong ié u dalam. Payah taboh ubong. Payah boh pèt lom, ka hék lom. Nyoe kan hana peue-peue jih, teureun ié hana peue-peue, ié treun ateueh, idong yub, hana tamong ié u dalam. Soe peugét lagèe nyan? Nyan hi tanyoe maséng-maséng soe peugét? Ku laén-laén hi teuh, ya. Macam-macam model. Soe peugét? Allah. Nyan taeu leumo. Ha, taeu manok. Taeu binatang-binatang laén. Watée lahé aneuëk, bak jaga aneuëk, ha, ibi susu aneuëk. Aneuëk watée ibi susu kon payah ijak u likot ilée. Ka nyan? Ha. Ci meunyoe geutanyoe lagée nyan. Geupeugét watée na aneuëk teuh, geupeugét teumpat bi susu aneuëk lagée leumo, hideh talungkiek pha likot di. Ka leupah susah teuh. Soe peugét meunan? Allah. Maka Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh Kamoe ciptakan manusia dalam bentuk yang terbagus. Kiban makna terbentuk terbagus, lheueh neupeugét dalam bentuk nyang lagée nyan, neupeugét akai sehingga iteu'oh peusempurna bentuk manusia ngon akai. Na akai tatu'oh manoe, tatu'oh peugleh droe teuh. Ha. Meunyoe geutanyoe hana akai, kok brok-brok hi teuh. Manok hana akai pih gét hi keu nyoe. Na jitu'oh manoe manok. Hana jih. Hana jak tu'oh boh sabon watée manoe. Jak salon, boh beudak, hana jih. Begitu jaga teubiet luwa keumireuh aju keudroe. Pih manusia geuboh akai lom meu'oh peusempurna droe. Meunyoe geutanyoe hana geuboh akai, nyan sabe keudroe-droe that meuta-eu, leupah kheb-kheb teuh. Meunyoe bée binatang leubeh gét nibak bée geutanyoe. Manok lam ék iéh, lam geureupoh iéh, na kheb bée. Nah, aneh na. Ék tacok, tajak geuniring na meuri kheb bée manok. Hana. Ci tanyoe lagée manok, mangat bée teuh. Ha, mangat. Tamanoe hana tateupeue, ci ureuëng pungo hana tateupeue manoe lé, hana tateupeue sapeue-sapeue hana tateupeue lé. Kok kheb bée kan? Ha, tanyoe meunan cit, nyang bée droe teuh asli han, tanyoe kon lagée nyoe. Droe nyoe bée, nyang bée tanyoe nyan bée beudak, bée minyeuk, parfum, bée sabon. Nyang bée droe teuh kiban. Pane na, nyang bée droe teuh asli, droe that tacom, putôh bulée idong. Nyang bée droe asli. Ci tes bék manoe 3 minggu. 3 minggu sapo bék manoe. Keujeuet seandai jih peugét kontes kecantikan antara manusia ngon binatang laén, tapi lagée bawaan droe aju, pasti manusia han meurumpok lumboi. Han meurumpok, han meunang. Sipeugét kecantikan antara rimueng ngon manusia, dong rimueng, meunan juri, soe meunan, soe beujeuet ratu kecantikan. Tanyoe meunan cit, manusia bék pakék lagée awaknyan hana pakék pakaian sapeue, manusia pih bék pakék pakaian sapeue. Awaknyan hana manoe, tanyoe pih bék manoe. Beulagée bawaan droe, ék meunang. Meunang tanyoe? Pasti talo tanyoe. Ada watée tes dinilai bak bée pih keu talo tanyoe. Ya. Ho-ho rot nilai talo. Rot teuga pih talo tanyoe. Rot tari pih talo tanyoe cit. Ci takalon manoe. Bulée kiban kok tari. Jadi gét manusia seubeuna jih di saat akal nyoe berfungsi. Di saat manusia na iéleumé, di saat manusia gét akhlak, sehingga Allah neunilai manusia bak keupribadian, kon bak peunampilan fisik. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila absharikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah hana neukalon keupada kulét tuboh, teutapi peunilaian Allah pada hati. Hati adalah sikap dan perilaku yang menggambarkan kepribadian sidroe-droe ureuëng. Barô deuh gét na iéleumé. Barô gét bak Allah di saat sikap dan perilaku geutanyoe gét sesuai ngon iéleumé. Untuk ukuran tamong neuraka atau tamong syurga, jeuet keu peunghuni neuraka atau peunghuni syurga, geukalon bak keupribadian manusia, kon bak tuboh manusia. Gét sikap, gét perilaku, gét até nyang diisi oleh iéleumé, mampu mengamalkan ngon iéleumé nyan, itulah manusia hebat. Untuk gét nyan nyang keuneukheun deungon manusia nyang carông. Ha, sehingga Rasulullah geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe manusia nyang paleng cerdas dan nyang paleng kuat akal? Nyang paleng beutôi-beutôi berfungsi akal?" Neupeugah lé Nabi, "Manusia nyang paleng cerdas, manusia nyang paleng sempurna dan gét akal adalah manusia nyang sering ingat keu maté dan selalu mempersiapkan diri untuk setelah kematian." Nyan ka cerdas. Walaupun dikheun lé manusia bangai keudeh. Karena keukuatan akal sidroe ureuëng tergantung éh na bisa geujangkau masa depan. Seumaken panjang masa depan nyang geujangkau keu depan, seumaken cerdas. Seumaken manusia berpikir instan, berpikir hanya untuk uroe nyoe, keu singoh hana jiseumiké, keu lusa hana jiseumiké. Hanya uroe keu uroe, hana meunata masa depan nyang leubeh baik, itu tanda bodoh. Sementara manusia nyoe neuciptakan lé Allah untuk selama-lamanya, untuk setelah mati di alam barzakh, untuk setelah mati di alam mahsyar dan berhadapan neraka dan syurga. Manusia cerdas berpikir masa depannya. Pakiban lôn, lôn target syurga nyan menjadi tempat bagi lôn. Apapun akan lôn lakukan. Pakiban cara lôn beuseulamat dari neraka. Susah lam donya nyoe, seupahit apapun lam donya nyoe akan sanggob lôn teurimong, teutapi neuraka han sanggob teurimong. Hana tamong syurga, han ék theun. Indah that keuhidupan syurga. Itulah manusia cerdas, berpikir masa depan yang lebih jauh. Nyoe ka roh taseumike tanyoe kiban cara, nyang muda kiban cara bèk tuha-tuha. Tuha tanyoe tuha ku peuki nyoe. Nyang tari ye ku gadôh tari. Hana peue-peue tari roh teup-teup gadôh tari nyan. Mangkat tuha teuh ka gadôh tari teuh. Ya? Ha, gadôh ata nyan. Hana pat taandalkan. Meunyoe tanyoe panyang umu, pasti akan trok saat deuh bahwa nyang peunteng ileumèe, nyang peunteng amal. Tantang jameun bak tapike nyoe meunyoe trép fasilitas udép, na lapangan keureuja, na rumoh, ka seunang udép. Ha, ka nyan. Bèk tapike ureueng udép lam rumoh lagak nyan leubeh seunang daripada ureueng nyang rumoh brôk. Seunang ngon hana seunang nyan teugantung pakiban hati. Meunyoe ureueng geujalani keuhidupan nyoe untuk beuramal, seulalu bahagia. Pajan seunang ilôn di saat beuribadah, di saat lôn mita ileumèe, nyoe lôn barô bahagia. Pakon? Nyang meunjadi milék seulama-lamanya adalah amal. Rumoh nyan milék lôn. Na nyawöng lam tuboh sagai. Hareuta nyan milék tanyoe, na nyawöng lam tuboh. Ha. Maka, ureueng nyang beupikir mempersiapkan pangkai dan beukal untuk lheueh maté, nyoe manusia nyang paleng carông dan manusia nyang paleng beufungsi akal. Untuk atra nyan, jeuet ngon udép hana sapeue na, jeuet ngon udép dalam beuntuk apapun. Untuk tanyoe mita ileumèe, untuk tabeuramal. Hana peue-peue. Oh, gasien, gasien pih han jeuet, han gagal. Ha. Ngon susah nyan meutamah pahala. Apapun kondisi kehidupan ureuëng beriman nyang geuseumiké untuk amal akhirat, udeb nyoe untuk beramal, selalu bahagia. Han jeuet keu susah-susah. Ilôn hana susah, peue susah? Asai mantong jeuet lôn seumayang, mantong jeuet lôn beuzikir, lôn ibadat. Kareuna nyan nyang galak, nyang paleng galak lôn, lôn beukaya ileumèe, lôn beukaya amal. Asai mantong jeuet lôn mita ileumèe, jeuet lôn beuramal, bahagia lôn. Peue susah? Hana saban lagèe gob ka keutan lagèe nyan. Tapi meunyoe tapeususah droe teuh hana saban ngon gob, sabé susah. Nyoe kan? Han tateumé pike keu maté tanyoe. Udeb lam donya nyoe pun saban-saban droe ngon gob droe. Na bajèe gob, bajèe barô, kai tanyoe pih beuna nyang barô. Taeu model rumoh gob ka model gèt, pih tanyoe pih model nyan, peue-peue nyang takalon. Nyang gadôh taseumike ka tanyong keudroe teuh. Harôh taseumike pakiban untuk lheueh maté. Ban beungoh telepon di ka deuk teuh, ka teuingat keu bu. Nyang ka grah ka teuingat keu ié. Lé nyang ka takalon na bajèe lagak, ka na igob tanyoe gohlom na, ka teuingat keu nan. Keuneuk lheueh buet ka keu ata-ata nyan uroe malam taingat, pajan teuingat keu maté. Hana teumé ingat. Peue lom ka tatamah, atra nyan tameu-utang lom. Dudoe ka gadoh taseumike kiban tabri utang. Man pajan teuingat keu maté. Akhé jih trok saat mata teupet, tuboh han meugrak lé, ka jeuet keu jeunazah. Watèe nyan barô geutanyoe sadar. Rupa jih nyang hék lôn, lôn peujuang barokon lôn peuseutôt beumacam keuinginan, hana makna mandum. Barô deuh laba, sigoe lôn meuratéb leubeh beumakna dari cukôp hék bak lôn mita eumpeuen. Bak mita raseuki. Barô deuh lé. Barô talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, farji'na na'mal salihan." Ya Allah, neupeuudeb keudeh lôn lom. Nyoe han lé lagée barokon lôn neuk beuramal saleh. Hana mungken lé. Maka uroe nyoe tanyoe tapeugét malam lagée nyoe, tapeugét acara nyang lagée nyoe. Ha, tujuan jih adalah untuk membangun keinsafan dan kesadaran. Geutanyoe tapeugét acara lagée nyoe, na insaf. Ingin merubah bentuk kehidupan yang salah yang ka lheueh tajalani. Memang lam fakta jih, udeb nyang ka lheueh nyoe geutanyoe berpikir keu rezeki dan kebutuhan udeb leubeh brat daripada taseumike pada kebutuhan maté. Lawan ata nyang ureuëng robah. Ha. Mita iéleumé supaya kehidupan ke depan beutôi-beutôi beunilai amal, nyan barô bahagia. Tanyoe taikeue pingan bu, tapajoh bu, beutingat teuh. Nyoe adak beuleuet that lôn pajoh bu nyang maté-maté. Maté teutap pasti. Oh, peue watée lôn pajoh bu, peue han tuha, teutap tuha teungku. Hana pat theun bék tuha. Takab igoe jeuet beubék tuha teuh. Tacét droe that teuh meucét beubék tuha, tuha teuh si. Nyang meunan? Ci neulhôh droe bak ceureumen. Nyan na tapeugah keu droe teuh tuha? Padé na. Teuta-eun ureuëng-ureuëng leubeh muda bak geutanyoe ka tuha. Deuh laju berarti dum jih ka meuri tuha, tanyoe pulo. Hana pat peutheun kan? Ladôm gak keudeh gata manoe sabe tacét, sabe hana tateupeue meupajoh, pi bubék tuha, tuha teuh si. Hék tapeutari-tari droe, teutap ka leubeh tari gob. Hai teuka trok nyang muda laén. Man meunyoe rhot teungoh dara, nyang teungoh mantong muda tari. Nyan lagèe tapeugah biasa. Meunyoe teungoh muda dan aneuk asèe pih lagak. Nyoe watèe tuha, dan roh meucèt pih rot. Goh lheueh tacèt bibi, deuh mieng teuh ka laén si meuri ka jeuet keuneuk. Ya. Ka han cocok lé, meuteu'oh aneuk gadis, ya. Woi, göt tan lé, sapeue tan lé, taboh lip, kiban hi. Nyoe kan? Kan seubeuna jih hana lôn peugah, datin kana, hana payah lôn peugah. Saat-saat nyan seubeuna jih nyang beurharga tanyoe deungon le amal. Nyoe kadang-kadang watèe tapeugah pakat beuramal, batak cit. Hai, nyang ureueng jih nyang ka le amal, hana goe. Nyang keuneuk leubuet adak jih istilah Islam han geutamong nyan. Pakon, ureueng Islam jih. Paléh si akai keuh. Ka hai kuat tamong Islam. Ane na masalah ureueng Islam, beda jih, bèk tamita-mita alasan. Bèk kareuna ureueng Islam hana gèt, sangkakan Islam nyan hana gèt keu geutanyoe. Meunan cit, di saat na ureueng nyang beuribadah hana gèt, seakan-akan sang-sang ibadah nyan hana beumanfaat keu tanyoe. Bèk meunan cara. Nyan cara untuk menghancurkan diri. Peugah hai, tak meuratéb-ratéb keudroe. Peue meuratéb? Bukon lé ureueng jih meuratéb na kuk brôk akai geuh. Nyan alasan beubèk meuratéb geuh nyan. Keupeue masalah ureueng? Ma ureueng jih brôk akai ureueng jih na geumeuratéb, mungken na dosa ka bayeue ngon ratéb. Geutanyoe kon dosa na ngon bayeue. Ha. Jadi nyoe nyang peureulèe. Peureulèe taseumiké tanyoe. Ha, maka Allah neupeutreun rasul, neupeutreun nabi supaya meurubah keuhidupan nyoe, supaya manusia nyoe beubahgia masa depan. Ha. Boh tanyoe nyoe, kira-kira jeuet teuma ka asoe neuraka teuh? Siap bah keudeh? Ha, keuh sidroe kubah keudeh asoe neuraka. Kiban kira-kira? Kan cit beuserius bacut. Bèk asoe neuraka kan? Na yö keu neuraka? Ya, bah-bah. Boh ci gambarkan, seandai jih jeuet keu penghuni syurga, na bahagia? Untuk tabeurjuang jeuet keu penghuni syurga, soe hék tajak meu-ue lam blang? Soe hék? Tabeurjuang beujeuet keu penghuni syurga ngon jak meu-ue u blang dua-dua na lé. Soe hék? Hék u blang kan? Ngon tameuneuheun taboh pangkai dudoe lheueh tatiek udeueng maté. Soe hék mita syurga? Hana hék mita syurga kan? Hana, pane na hék? Hék mita syurga bak peurasaan sagai. Hai tem nafsu teuh sagai. Ci beurubah nafsu nyan, hana hék lé. Hana beuban teuh lé. Cuman untuk atra nyan beubeurani robah. Beurani tarobah. Pajan tarobah? Lam detik nyoe aju tarobah. Tapi meunyoe hana beurani tarobah lam detik, nyan dudoe hana jadi, lagée sot teuh. Maka lam keuhidupan, barô geutanyoe tapeurjuangkan droe teuh untuk tapeuseulamat droe teuh, harus robah fakta dan keunyataan nyang seudang tajalani uroe nyoe. Tanyoe mandum ci reunungi, pakiban udeb nyang ka u likot nyang tajalani. Meunyoe kira-kira keucewa ateueh keuhidupan nyang ka na u likot, hana pai, meumasalah, keu donya tan keu akhirat kheun. Nyan beusadar ilée. Nyoe ka udeb nyang ka likot nyoe ilôn na keu donya kon, keu akhirat kon. Alang dum ho. Nyoe ka kon meunoe. Nyan beudeuh ilée meurasa salah nyang ka likot. Óh lheueh nyan beurani meulawan keunyataan nyang ka likot, tarobah keu depan beuleubeh baik. Nyoe lam istilah agama geukheun taubat. Pertama, baru roh tataubat di saat merasa bersalah dan merasa salah. Selama kehidupan nyang teungoh tajalani hana merasa nyan saboh keusalahan. Selama kehidupan nyang teungoh tajalani hana merasa bahwa nyan gagal, keliru, nyan han akan berubah dengan keadaan yang lebih baik. Hana meurasa ka jeuet lagée nyan laju, ka keuh meunan laju, nyan han akan gét. Pakon gét that sahabat Nabi? Hebat that generasi sahabat. Karena keumampuan Nabi neupeusadar sahabat di ateueh keusalahan masa lalu. Ka seb salah nyang ka likot, ukeue berjuang untuk lebih baik. Geukorbankan apapun hanya untuk menemukan hidup yang lebih baik. Teuh hidup yang lebih baik, udeb nyang siap udeb dan siap maté. Teutapi nyoe gadoh tabela-bela droe teuh ka salah ka likot, han janggot teuh beuh. Watée na ureuëng naseuhat tabela droe teuh. Watée na ureuëng naseuhat kon tateurimong bak peugah keu gob, pike keu droe teuh. Aduh, pike keu gob. Nyan han janggot teuh. Nyoe meunan. Watée na ureuëng peugah, kon takritik droe, takritik ureuëng peugah. Watée na ureuëng naseuhat, kon tasadari, teutapi talawan naseuhat deungon meucari-cari alasan. Nyan seubeuna jih akibat hati nyang keuras seperti batu. Até ka lagée aneuëk batée. Ha, han tatuoh beuntuk. Nyoe batée jeuet tanyeh. Han tatuoh meunyeh pih. Adak tanyeh treb lagée ureuëng peugét batée cien. Ha, tapi meunyoe ureuëng leumoh até lagée kayée, mangat tabeuntuk. Ha, tatarah meunoe, tatarah meudeh, tabeuntuk mangat. Tapi meunyoe batée, leupah hék teuh tabeuntuk. Ha, luka jaroe-jaroe. Maka ketika tapeugét acara majlis taklim, tapeugét acara nasihat, seubeuna jih nyoe menjadi persoalan bersama untuk masa depan tanyoe. Ha, beujeumeuk jak beuet ilée phon. Nyan beuet beu-udeb. Tajak bak beuet nyan. Ha, meunyoe phon beuet gagal iéleumé, nyan peue laén akan gagal beuh. Karena langkah sukses pertama untuk bahagia abadi dunia dan akhirat, phon ilée peusukses iéleumé. Untuk peusukses iéleumé, beujeumeuk tajak beuet, beujeumeuk tajak bak teumpat iéleumé, bék bosan watée tadeungoe iéleumé. Watée tadeungoe iéleumé meurasa bahagia deh. Asai ka trok bak teumpat iéleumé, bahagia teuh, seunang teuh. Nyang ka gét. Nyoe keuh tanyoe watée trok bak iéleumé langsong teungeut teuh. Ha, asai ka beuet nyan langsong aju. Hana meuné trok teungeut. Ha. Kon tamah seumangat. Asai bak ibadat teuh ka hana meuné, teungoh seumayang teungoh. Nyoe kalon ayat panyang geutanda han geujak lé barangkajan. Ya, bak seumayang taraweh dak, adak jih 20 rakaat nyan 2 minét beuleueh. Meunyoe na teungku imum, treb bacut baru baca ayat, panyang bacut baru baca ayat, nyan geutanda, geutanda. Dan nyan beurangkaja han kujak lé meunyoe gobnyan imum. Sehingga teuseumayang taraweh nyang geutanyoe pat leubeh bagaih lheueh keunan geujak. Padahai ubé buet, tanyoe di saat taseumbahyang, saat peubuet ibadah, nyan kan bersama Allah tanyoe. Padahai nyang paleng bahagia di saat bersama Allah. Ha, Tapi nyan jeuet treb-treb jih. Maka beuseumangat. Bak ileumèe beuseumangat, bak ibadat beuseumangat. Keupeue? Supaya masa depan leubeh baik. Nah, meuseurôh udeb nyoe geutanyoe han item meunyeusal di ateueh kureueng ileumèe, kureueng ibadat, nyan watèe maté pasti meunyeusal. Tapi meunyeusal watèe maté nyan hana cara lé. Peunyesalan nyang akan beurakhir, hana pat ulang lé. Tapi meunyoe item meunyeusal uroe nyoe, alhamdulillah. Keudéh ada peugah acara malam nyoe, dudoe timoh keinsafan, keusadaran. Lôn ke depan harus lebih baik. Lôn ke depan apapun akan lôn lakukan supaya udeb lôn bermanfaat. Apapun akan lôn lakukan, lôn perjuangkan droe untuk selamat dari neraka. Lôn lakée bantu bak Allah. Uroe malam lakée bantu bak Allah, lôn beujeuet keu asoe syeuruga. Allah Maha Kasih Sayang. Nyan meunyoe timoh seumangat nyan, nyan ka bèrèh, karena nyang neupeurjuangkan lé Rasulullah nyang keu nyan. Maka syarat jih butuh perjuangan untuk pribadi masing-masing. Hai juga meunyoe tapeurjuang keu ureuëng laén, harus butuh perjuangan. Manusia yang lebih baik masa depan adalah manusia yang selalu berjuang. Manusia yang berjuang adalah manusia yang siap melawan kenyataan-kenyataan yang salah, fakta-fakta yang salah. Hebat Nabi phon, neubeujuang, neurobah fakta ureuëng Arab. Teumah patong, brok akhlak, hana iéleumé, jahil, neulawan ata nyan lé Rasulullah. Walaupun diserang, ditantang, tetapi tetap Nabi neubeujuang, sehingga berubah menjadi ureuëng nyang beriman. Dari ureuëng teumah patong, berubah jeuet keu seumah Allah. Dari ureuëng kok brok-brok akai, hanco moral, hanco akhlak, berubah menjadi manusia yang gét akhlak. Jeuet keu generasi emas semenjak generasi lahé dari Nabi Adam sampai akhé donya, hana generasi nyang leubeh gét daripada generasi sahabat. Ureuëng Aceh jameun lagée nyan cit. Hebat ureuëng Aceh. Jeuet keu salah saboh daripada limong boh nanggroe superpower dunia. Di saat seumangat ureuëng Aceh geubeujuang, geupeurjuangkan Islam. Maka hebat ureuëng Aceh. Trok Belanda, ureuëng Aceh hana tundok keu Belanda. Karena nyan penjajahan. Teutap geulawan sabe. Alah hana meunang, nyang lawan, lawan sabe. Nyan makhluk perjuangan. Meunan cit tanyoe untuk pribadi. Hana pernah menyerah. Selama gohlom berhasil, apapun talakukan, taberjuang untuk merubah lebih baik. Tapi manusia nyang biasa preh-preh maté, oh, lagée gapeuh langén hôi bapot, itu kon manusia perjuangan. Keu gob hana geuberjuang, keu droe geupita. Nyan lahir hanya untuk penderitaan. Lahir hanya untuk malapetaka u akhirat. Karena udeb lam donya nyoe butuh perjuangan. Perjuangan pertama, sukseskan ilmu pengetahuan. Nyan iéleumé nyang wajéb-wajéb nyan beugla. Payah tatanyong bak gurée-gurée, nyoe deb noe iéleumé lôn ka glah wajéb. Meunyoe gohlom glah, apapun talakukan sampai beuglah iéleumé wajéb. Tauhid beuglah kadar peureulée, tasawuf beuglah kadar peureulée, fikah beuglah kadar peureulée. Bék glah tapike keudroe, nyoe droe ka béreh, ka glah. Ka glah nyan. Nyoe kon seukeudar beuglah keudroe teuh na. Nyan pasti lé. Meunyoe gohlom peuglah. Meunan cit tamai. Tameudoa bak Allah, bék maté lôn, bék neupeumaté lôn ilée, ya Allah. Meunyoe gohlom lôn peuglah peue nyang neupeuwajéb lé Droeneuh, ya Allah. Ha. Nyan menjadi yang terpenting. Karena perjuangan Rasulullah jeuet keu ureuëng Islam, soe mantong nyang jeuet keu ureuëng Islam, baru beutôi Islam di saat jeuet keu manusia perjuangan. Berjuang melawan fakta dan kenyataan yang salah. Berani berkorban apapun tenaga, pikiran dan perasaan, derita geutheun hanya untuk merubah diri yang lebih baik. Dan mandum tanyoe na keuseumpatan, alhamdulillah. Meunyoe memang geutanyoe gasien peureulée kaya i donya, puah. Teutaneuëk meukat hana ngon tapeugöt keudè, jangankan tapeugöt keudè, meutasewa keudè tan pat. Bék ilée tabloe barang. Teutapi meunyoe taneuk beujuang keu akhirat, phon ilée phon ngon iéleumé, iéleumé pré. Mantong na gurée-gurée geutem seumeubeuet, tinggai jak sagai geutanyoe. Hana watée tanyoe teumanyong iéleumé geudot, aduh, deng-deng bak gob. Hana. Kan? Ha. Ngon keikhlasan, para ulama dari jameun kön geubri iéleumé gratis. Meuseupayah bloe, tabloe iéleumé nyan, karena peunteng keudroe. Nyan barô ureuëng Islam. Sehingga hebat that para sahabat. Generasi mandum menjadi generasi pejuang. Asai pakat keu agama, pakat mandum. Peue nyang geuyue lé Rasulullah, beudôh mandum. Asai buet agama, udeb seumangat. Itanyoe ka nyoe uroe nyoe. Hék tapeumpak, geusot. Boco. Kon halôh boco, bibir raya boco. Pada peumpak itu biak juangé. Ha. Beda ngon para sahabat. Ureuëng nyan hana bagian ureuëng lamiet gasien. Hana minder ureuëng nyan. Alah, tanyoe ureuëng laén, tanyoe ureuëng gasien. Hase nyoe, hase jih. Hana meunan. Tapi berubah menjadi pejuang, berubah menjadi pemimpin-pemimpin dunia. Geubeudôh geulakukan, pat keukurangan geubeudôh geulakukan. Hana patah seumangat. Hana cengeng. Nyoe bék susah kamoe masalah. Ha, bék hék kamoe masalah. Nyoe hase. Ha. Maka, nah, malam nyoe, nyoe lôn peugah haba kon seumeubeuet, tapi pakat jak beuet. Óh lheueh nyan, droeneuh nyang ka jeumet-jeumet beuet nyoe hai kan jak ngon ka jeumet. Ha, nyan neu-eu nyang beu-o-beu-o neupakat droeneuh lom. Neucako. Sabe gohlom peugah. Itanyoe ka hanjeuet tabi iéleumé keu gob, keu agen mantong. Tameuagen na pahala. Uroe nyoe cukôp jai mantong lahan kosong, ureuëng hana iéleumé, leupah jai teumpat tameuagen. Ban tapakat hai tajak beuet, ha. Tamita iéleumé. Hana ijak, hana item jak. Oh, man droe ku. Pahala peugah sagai barô. Pahala pakat. Nyang ka na pahala deh. Dudoe balek tapakat ka ijak. Watée ijak jih ka na pahala. Watée ka na lagée geubi pahala keu ureuëng nyan, meunan geubi pahala keu geutanyoe nyang pakat kan. Cuman cit target sidroe-droe, adak jih droe sigohlom maté nah. Watée takalon ureuëng leupah ramé, beu-o that beuet mantong. Eumpeuen saja-saja lah ulée geuh. Nyoe kiban cara, nyan neuduek sidroe teumiki, nyoe kiban cara tacako ureuëng nyan. Ilôn sigohlom maté beuna ureuëng nyang ijak mita iéleumé, jak beuramal, beugara-gara geutanyoe pakat. Keupeue? Keu amai jariah teuh. Singoh tanyoe ka maté jih peubuet mantong, tanyoe na pahala kan? Ha. Jadi padit droe sapo? Nyoe inoe droe padit droe takheun. Nyoe inoe takheun. Meunyoe na ureuëng inoe 500. Cit target 100 droe sapo. Pi bék ureuëng sat-sat. Beda-beda, 100 droe sapo. Nyoe 100 kali 500 padit? 50 ribée kan? Ka ya? 50 ribée droe. Nyoe ék takeureuja target. Ilôn hai lôn pike ka. Seumangat nyan, seumangat ureuëng jameun nyan na bawa laén. Ha, baroe, baroe biasalah trok jamé balong dari Malaysia. Nah, ureuëng hana tuha lom, dua droe. Ka sibuleuen inoe Aceh geuwét, ngon tangen jak. Karena barosa hana lôn inoe teumpat, idom inoe seumeujid. Geupreh, preh ayah soe. Dok meurumpok deungon lôn. Ceurita teuk ringkah jih meunoe, nyoe kamoe peurintah gurée jih. Ha, sehingga geupeupangkai ngon hareuta droe, geuyue jak wét ilée tugaih kamoe meusaboh Aceh untuk jak sampaikan, ajak ureuëng untuk keumbali keu agama. Ka sibuleuen hinoe ngon ie tangen sampoe beurat gunong blah déh jak. Ka mupakat ureuëng kiban cara geutanyoe tajak manusia nyoe taprang keujahilan. Meuhinan na bak geutanyoe tatem na. Ha, tatem peubloe lapoh-lapoh, peubloe dupo-dupo jak. Pakon ka geupeurintah lé gurée. Geutanyoe lé, uma ku beureh murit meunoe. Murit lôn hana meuipupe pih. Lagée sot lé tapeugah, lagée sot, lé nyan lagée sot. Dah paléng-paléng peugah hai ka biasa tadeungoe nyan. Nyoe keuh meunoe jameun ureuëng, para sahabat generasi awai bak geupeujuang Islam. Jeuet keu peujuang. Hana geupiôh-piôh. Geujak, ideungoe, ideungoe, ipatéh, ipatéh, han, han, pokok jih peugah, peugah sabe-sabe. Tanyoe meunan cit tanyoe, cit jeuet keu agen. Bék tapike lé keu gob, keu droe teuh. Nyoe uroe nyoe cukôp jai na teumpat agen. Agen akhirat. Tanyoe nyoe bak multi level sai peugah nyoe, nyoe tapeubuet, nyoe meutamah péng dék noe, takali dék déh. Langsong seumangat. Tapi watée geupeugah amalan, fahla, gadôh seumangat. Pakon? Hana gét ingat keu nuraka. Hana gét ingat keu syeuruga. Padahai neupeugah di dalam kitab Muraqi Ubudiyah, seandai jih gata takalon, deuh neupeukalon lé Allah budiadari dan kondisi syeuruga. Neupeuleumah siat mantong neupeuleumah bak geutanyoe syeuruga, sinoe peuleumah syeuruga kan? Nyan hana payah tanaseuhat beukuboh-kuboh babah teuh. Ban takalon syeuruga, takalon budiadari dalam syeuruga, udeb cukup bahagia, suci, bersih, indah, luar biasa, han tatu'oh gambarkan. Nyan geupeugah, nyan mulai nyan jeuet hai tem teungeut teuh lé. Até teuh keu syeuruga saya-saya. Nyan puasa sabe-sabe pih jeuet, malam hana éh ibadat pih jeuet. Nyan meunyoe geupeuleumah peugah. Seandai jih takalon syeuruga, sedetik mantong takalon syeuruga. Simenit mantong takalon syeuruga. Nyan mata nyoe han teungeut lé, teuingat keu syeuruga. Akan taibadat uroe malam. Pakriban cara lôn beujeuet keu peunghuni syeuruga, peue pangkai lôn, peue nyang meusti lôn peubuet, tatem mandum. Meunan singoh peuleumah nuraka. Itanyoe uroe nyoe han sép pangkai dua boh. Yo han sép, galak han sép. Nyan leupah hék teuh bak tayue ureuëng hana galak. Ha, dan ureuëng hana yo. Cit takalon uroe nyoe, adak jeuet uroe nyoe keu geutanyoe khusos jinoe jinieb teuh, tang bangka, teugeudi lé Allah. Nyang naseuhat tanyoe ureuëng-ureuëng lam kubu geubeudôh. Nyan barô sa insya Allah barô puléh batat. Tatah yah sôk hase. Gadôh carông teuh. Nyoe lheueh nyoe kiban, nyoe ka lheueh tabeuet malam nyoe. Ka tapeugah, lheueh nyoe kiban. Agé that lom, ya. Teungoh taimpus sagai sehat, teungoh taimpus nyang ka meuri sehat. Ban tacabot impus, keurepek-keurepek lom. Ah, that lom. Pih meunyoe ureuëng ka meuninggai, ék tapeuék, tapeuntas sinoe. Nyan. Nyan sang insya Allah seumangat mandum. Hék that hitem beudôh seumangat. Ada lom peugah pih seumangat, gesot. Gét tapeumpa bah itangen tapi kon bucoe haloh, bucoe gata. Pih meunyoe ureuëng lam kubu beudôh, peringatan, ya. Peringatan memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam nyoe. Penceramah soe? Ahlul kubur. Ha, apa Adam nyang ka geuwoe bak Allah thon sekian malam nyoe penceramah. Ya. Kafan-kafan laju geuduek, nak peuduek, keunan sehat. Hai dara hai. Ka patéh lôn, bèk lagèe lôn rasa ka rasa kah. Ilôn ka lheueh kukalon. Peugah bak kah, bèk ka peubatat droe keuh, teungi-ngi, teungi-ngi, inoe lam donya nyoe. Eumpeuen saja-saja lam ulèe keuh, ilôn jameun eumpeuen silam ulèe keuh, ka eung ka maté keuh uroe nyoe. Ikah bèk lagèe lôn. Nyan insya Allah that. Nyoe harôh sama-sama udép teuh. Sama-sama udép. Hana lôn peugah man gadoh carông teuh. Hana lôn peugah pih. Antara peunyakét ngon dokto, teuga peunyakét. Macam ubat tajok, lagèe sot. Mudah-mudahan beuneubri lé Allah taufik dan hidayah keu geutanyoe. Ha, lewat tapeugah acara malam nyoe, supaya ke depan udép bersemangat untuk menjadi yang terbaik. Bersemangat tanyoe bersama Allah, bersemangat tapeurjuang ileumèe. Pat nyang na buet-buet nyang na pahala, tanyoe menjadi ureueng nyang bersemangat. Tanyoe peureulèe pangkai ke depan untuk tawoe bak Allah. Wallahu a'lam bissawab.